Республикӑри паллӑ агрохолдинг сысна какайӗ туса илессине лайӑх йӗркелесе янӑ. Вӑрнарти аш-какай комбиначӗ пӗрлешӳре халиччен пӑру ашӗпе чӑрмавлӑрах пулнӑ. Ку уйӑхра хуҫалӑхра ҫак ҫивӗч ыйту та татӑлать. Кунта ҫӗнӗ комплекс уҫрӗҫ. Унта Чӑваш Ен ертӳҫи Михаил Игнатьев та пулчӗ. Хӗрлӗ хӑйӑва каснӑ хыҫҫӑн вӑл районти ытти ӗҫ-хӗлпе те паллашрӗ. Тӗплӗнрех Алина Сусметова каласа кӑтартать. Иртнӗ ҫулсенче Вӑрнар районӗнчи Малтикас Ялтӑра ялӗ ҫывӑхӗнче ҫӗнӗлле ӗҫлекен комплекс ҫӗклерӗҫ. Ҫуртсем пӗрин хыҫҫӑн тепри кӑмпа пекех шӑтса тухаҫҫӗ. Ҫакӑ Вӑрнарти аш-какай комбиначӗ пӗрлешӗвӗн нумай ыйтӑвне уҫӑмлатмалла. Эпир кашни ҫулах ӗне витисем туса 2016-мӗш ҫулта хута ятӑмӑр. Пӗр харӑс тытса пин пуҫне сумалли витесем. Пӗлтӗр ҫавӑн пекех ятӑмӑр тепӗр ӗне вити 500 голов и пӑру вити 400 пуҫ валли. Ҫаксене ҫаксене шутласа пирӗн ӗне пуҫ сӑвакан ӗнесем ҫитеҫ 2000 ҫулран та ытла пулмалла. Но сӑвакан ӗне пулсан, значит, пӑру та пулать. Ҫак пӑрусем валли ӳстерме кӑҫал тума шутларӑмӑр. Пӑру витисем 2000 пуҫ харӑс тытмаллӑх. Предприяти 18 миллион тенке яхӑн патшалӑхӑн тӗрлӗ пулӑшӑвӗпе усӑ курнӑ. Анчах ҫак витесене хута яма пӗр пус та ыйтман. Ку площадкӑна предприяти господдержкӑсӑр туса пӗтернӗ тесе калама юрать. Кредитсӑр 170 миллион ытла тӑракан объект ку. Хӑйсен вӑйӗпе тунӑ ӑна вӗсем. Кӑна туса пӗтерсен ӗнтӗ докуменчӗсене объектне сдавать тусан вара 25 процентне каялла тавӑрса памалли программӑра участвовать тума пултараҫҫӗ вӗсем. Паян хӗрлӗ хӑйӑва касни хуҫалӑхӑнне ҫеҫ мар, республикӑри ял хуҫалӑх таварне туса илессин вӑтам кӑтартӑвне те самай пысӑклатмалла. Территоринче выльӑхсем валли пӗтӗм майсем туса панӑ. Кунта выльӑх чӗрлӗхне упрасси, наукӑпа йӗркеллӗ ӗҫлесе пырасси, ӑратлӑх ӗҫӗсене хута малаллатса пырасси пурте пур. Территори 24 гектар. Калас пулсассӑн, питӗ вӑйлӑ пулӑм ку япала. Мӗншӗн тесессӗн ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсем паянхи куна таса тупӑш илеҫҫӗ. Малашне пӑхсассӑн ҫак фермӑна хута ярнӑ майӗн Вӑрнарский мясокомбинат 15 000 тонна сӗт сума пултарать ҫулталӑкне. Республика шайӗнче тӑрсассӑн питӗ, питӗ вӑйлӑ сӗтпе ӗҫлекен хуҫалӑх пулать. Сӗт суса кӑтартӑва лайӑхлатнипе пӗрлех мӑйракаллӑ шултра выльӑх какайне туса илесси те ӳсмелле. Халӗ ҫулталӑкне 400-500 тонна яхӑн аш туса илеҫҫӗ пулсан, ку кӑтарту малашне 1300 тонна ҫитмелле. Сӗт сӑвасси те 6000 тоннӑран 10 000 тонна ытла пулмалла. Паянхи ырӑ пулӑма ҫирӗплетсе ертӳҫӗсем чӑрӑшсем лартрӗҫ. Ҫывӑх вӑхӑтра комплекспа пӗр танах вӗсем те вӑй илсе каймалла. Кун хыҫҫӑн пухӑннисем пӗрлешӗвӗн уйӗсене ҫитрӗҫ. Хуҫалӑх выльӑх-чӗрлӗхе ҫитӗнтерме кӗрхисене 1642 гектар ҫинче акса хӑварнӑ. Анчах вӑрнарсен калчасем вӑй илессинче иккӗленӳ пур. Кӗрхисем акнӑ вӑхӑтра ҫанталӑк типӗ пулчӗ. Ҫавӑнпа та хуҫалӑхсем иккӗленсе тӑрса та 6125 гектар ҫинче кӗрхи культурӑсене акма пултарчӗҫ. Вӑл шутран пӗтӗмӗшле илсен веҫех вӑл кӗрхи тул, ыраш сахалрах. Ҫавӑнпа та вот иккӗленсе тӑратпӑр. Вот паянхи уйран пӑхсан уй ку аптрамасть, хӗл каҫмалла тесе шутлатпӑр. Но ҫавӑнпа та иккӗленӳ ҫавах пур. Вӗсем ҫуркунне упранса тухни, тухманни ҫинчен. Пӗтӗмӗшле эпир ҫак кӗрхи культурӑсене акса 1387 тонна вӑрлӑх пӗтернӗ районӗпе. Ака вӑхӑтӗнче ҫӗр нӳрӗлӗхӗ пулманни тӑкак кӳме те пултарать. Кунта 6-7 сантиметр тарӑнӑшӗнче акнӑ тулӑ лайӑх хӑпарнӑ. Чӑваш Ен ертӳҫи хуҫалӑхсен калча шӑтаслӑхне пӑхсах тӑмаллине, хавшак пулсан паянах ҫуркунне тепӗр хутчен акса хӑварма вӑрлӑх хатӗрлемеллине палӑртрӗ. Михаил Игнатьев вырӑнти юсав ӗҫӗсемпе те паллашрӗ. Район центрӗнчи Иванов ячӗллӗ урамра нумай хваттерлӗ 4-мӗш ҫуртра электричество пралукӗсене, ҫивӗттине улӑштарнӑ. Ун валли 2 миллион тенкӗ яхӑн укҫа кайнӑ. Пурӑнакансем тунӑ ӗҫсемпе кӑмӑллӑ. Анчах ҫав вӑхӑтрах ҫур ӗмӗр ытла каялла хӑпартнӑ ҫуртра шыв тата каяш пӑрӑхӗсене ҫӗнетмелле. Подъезд умӗсем те пит савӑнтармаҫҫӗ. Ҫурт картишӗсене юхӑнтарни те килӗшмерӗ Чӑваш Ен ертӳҫине. Алхасма пуҫланӑ вӗрене, унта та кунта выртакан ҫӳп-ҫап, тайӑнса кайнӑ саксем, тӑратӑнса тӑракан пӑрӑхсем, вырӑн ҫуккипе машинӑсене тӑлли-паллисӗр лартса тухни. Ҫак тата ытти ҫитменлӗхе вӑрнарсен пӗр уйӑхра пӗтермелле. Район тӗп сыватмӑшӗнче те юсав пырать. Ҫурт пӗтӗмпех улшӑннӑ тесен те йӑнӑш мар. Терапи тата хирурги уйрӑмӗсене ҫӗнетме 11 миллион тенкӗ яхӑн укҫа кайнӑ. Кивӗ чӳречесене пластикран тунипе улӑштарнӑ. Ӑшӑ тытӑмне тӗпрен. юсани, каяшпа шыв пӑрӑхӗсене пӗтӗмпех ҫӗнетни кунта ӗҫлекенсене те, сипленме килекенсене те савӑнтарать. Малтанхипе танлаштарсассӑн совсем лайӑх кунта халӗ. Хоть отделение кӗрес килет малтанхипе танлаштарнинчен. И больнойсем, пациентсем тоже ҫавӑн пекех калаҫҫӗ. Халь килеҫ, мӗн тӑваҫ. Малтан пирӗн мӗнре палатӑсенче ултшар ҫынччӗ. Халь вообще тӑваттӑ. А кунта участниксем выртакан ҫӗрте вообще иккӗ. Кунта туалет та пур, санузелсем веҫех мӗнсем, ваннӑй та пур. Вӗсем условисем лайӑхрах. Перекетленӗ укҫапа ҫуртӑн тулашне юсанӑ, тротуарсене ҫӗнетнӗ, кунти ӗҫченсене тата та ытларах савӑнтарни – лифт ӗҫлеме пуҫлани. Халиччен сыватмӑшра вӑл пачах та пулман. Ӑна вырнаҫтарма 2 миллион тенке яхӑн тухса кайнӑ. Юсавшӑн яваплисем чӳк уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче пӗтӗмӗшле ӗҫе вӗҫлессине палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев.